Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer de Passé composé an zwar mat enger Übung. Kucke mer eis dat direkt un. Voilà, hei ass den Exercice. Fëllt wann ech glift d'Tabell richteg aus. Dann hutt der hei uewe lénks Infinitiv, dat ass d'Kolonn mam Infinitiv. Hei musst der oppassen, huelt der d'Verb hunn oder d'Verb sinn. Mir haten dat schonn eng Kéier gesinn. Also d'Verb sinn ass meeschtens bei enger Beweegung oder bei engem Changement d'état. An hei ass eben de Participe passé, deen net einfach ass, well en eben dacks onreegelméisseg ass. An hei hu mer nach eng kleng Iwwersetzung op Franséisch. Lafen, Ech si gelaf. Iessen, Ech hu Giess. Drénken. Ech hu gedronk. Falen, dat ass eng Beweegung. Ech si gefall. Sichen, dat ass e reegelméissegt Verb. Ech hu ge an den t um Schluss an da kënnt an d'Mëtt de Stamm. Ech hu gesicht. Schlofen, dat ass net ganz reegelméisseg. Do hutt der zwar de ge an dann de Verbstamm, geschlof, mee et kënnt keen t. Ech hu geschlof. Schreiwen, jo, dat ass erëm e bësse méi schwéier, well dat ass total onreegelméisseg. Ech hu ge. Geschriwwen. Voilà, ech hu geschriwwen. Do mengen ech gëtt et och dialektal Varianten. Ech mengen et gëtt Leit déi soen esouguer ech hu geschriff mat zwéin F dann. Mee déi meescht vun eis déi soe wuel ech hu geschriwwen, ech hunn e Bréif geschriwwen. Gesinn. Dat ass och eng Ausnam. Ech hu gesinn. Do ännert näischt. An dann ganz schwéier äh, sinn. Hä? An do ass och d'Hëllefsverb sinn. Ech si gewiescht. Upsla, ech si gewiescht. An do kënnt der natierlech och den Imparfait huelen a soen ech war. Ech si krank gewiescht oder ech war krank. Dat ass genee dat selwecht. An da si mer scho bei deem äh, leschte Verb, dat ass hunn. An do ass de äh, Participe passé dann ech hu gehat. Ech hu keng Sue gehat. Kucke mer eis dat nach eng Kéier un. Gehat, gewiescht, gesinn, geschriwwen, geschlof, gesicht an dann gefall, gedronk, giess, gelaf. Jo, ënne riets ass de bloe Knäppchen fir ze verbesseren. Eent, zwee, dräi. Fantastesch! Alles richteg! Ass dat net schéin? Ass dat net super? Guer net einfach, ech weess. Wann ee lo zum Beispill hei, ech hu gesäit oder ech weess et net do, meng Schüler déi sinn heiansdo super kreativ, da weist en iech un, falsch mäi Jong, maach dat richteg, ech hu gesinn, ech hunn näischt gesinn. Sou. An dat war et och scho nees. Da ginn ech zeréck a mäin Haaptmenü oder ech ginn hannescht a mäin Haaptmenü. Ass hei. An da maan ech de Logo aus. Voilà. An da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen. Exercice.lu, Grammaire.lu. Äh, Grammaire ass méi fir den theoreteschen Deel. Dir fannt mech och op Facebook. Dës Videoe sinn all op Youtube, mengem Kanal, deen heescht Luxdico. An déi Bicher, mat deenen ech schaffen, dat sinn haaptsächlech d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch an d'Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Voilà, villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn eng Kéier. Au revoir.